أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе Жабраил малайк деана, Делан салам хуьлда цунна, ислам, ийман, ихьсан хӀун ду аьлла, цо динарш хаттаршна юкъахь, ислам дуьйцучу меттехьа пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «الإسلام ислам أن تشهد», ахь тешалла дар ду иза, «أن لا إله إلا الله», АллахӀ ша цхьаъ воцург кхин Дела ца хиларца, «وأن محمدا رسول الله», Мухьаммад, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, Делан элча хиларца, «وتقيم الصلاة», ахь ламаз хӀоттар ду иза, ахь ламаз дӀахӀоттар ду иза, «وتؤتي الزكاة», ахь закат дӀадалар ду иза, «وتصوم رمضان», ахь мархин бутт кхабар ду иза, «وتحج البيت», хьо хьаьжин цӀа вахар ду иза, «إن استطعت إليه سبيلا», нагахь санна цига ваха некъ яхьар хьан ницкъ кхачахьара. Цу юкъахьа ислам дин, тӀаккха бусулба дин ша кхаа богӀам тӀехь ду иза: ислам, ийман, ихьсан. Оцунах долуш долу ислам, оцу исламаха Дела цхьаъ веш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ веш, шахӀадат далийначул тӀаьхьа шолгӀа лаьтташ ламаз дӀахӀоттар ду аьлла. Дала Къуръан чохь боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Баккъала ламаз ирчачу хӀуманахий, ца дезачу хӀуманах нехь деш ду. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, нагахь санна ахь деш долуш долу ламаз, иза ахь Делан дуьхьа а деш, дан ма-деззара деш, и лар а деш, шен хан ларъеш, шен эцар лардеш, шен хьакханаш лардеш, хьо и ламаз дӀахӀоттадеш валахь, тӀаккха и ламаз деш волуш волу саг, и ламаз цо дар бахьана долуш Дала боьхачу хӀуманахий, ца дезачу хӀуманах Дала ларвийр ву боху маьӀна ду цуьнан. Иштта и вон хӀума, и боьха хӀума, и вон хӀума, и ирча хӀума, иштта нехь деш ду боху ламазах. Нагахь санна хьо царна тӀекхийда хьо волахь, кхузахь ахь деш долуш долу ламаз я лар тӀедойтур дац хьоьга иза, я деш долуш долу ламаз къобал ца хилучу агӀор дойтур ду хьоьга, я цунах болуш болу пайда а, марзо хьаэцуьйтур яц хьоьга. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз бусулба дин богӀам бу аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз деш волу стаг шен хьакханаш, шен рукуъ, шен сужудаш лар а деш, и деш волуш волу саг, цунна дегӀ жоьжахатин тӀехь хьарам дийр ду аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ламаз вай дечу хенахь, вай дӀахӀуьттучу хенахьа, вай «Аллаху акбар» олий, ламаз дӀадоьхку вай. «Аллаху акбар» бохуш долу дош хӀунда хаьржина техьа цу меттехь? «Ла илаха иллаллах» хӀунда ца аьлла техьа? «Алхьамдулиллах» хӀунда ца аьлла техьа? «Субханаллах ва бихьамдихи» хӀунда ца аьлла техьа? «Аллаху акбар» аьлла хӀунда аьлла техьа? Ламаз ша мунажатур Рабб ва Расул, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза Делаца а, Делан пайхамарца а, Ӏалайхиссалату вассалам, къамеле валар ду иза. Цундела оцу тайпана деза хила долуш долу Ӏибадат чу хьо волуш, «Аллаху акбар» бохуш долу дош харжар, цуьнан хьикмат, цуьнан маьӀна, цуьнан чулацам хӀун бара техьа аьлча, вай къиной дай ду вай. Вайгара къинош эга вай, даккхий къинош эга, кегий къинош эга. Къа бохуш долуш долу хӀума иза куралла лоруш ю иза. Куралла иза хӀунда лору? Ахь цхьана стаге, хьайн доьзалхочуьнга, масала, хӀара хӀума ма делахь олахь до цо, юха а ма делахь олахь до цо, кхозлагӀа ма де олахь до цо. Хьуна дагадогӀуш дерг хӀун ду, ванах, окху стагана аз дуьйцуш дерг дош хета а хетий теша? Ахь де аьлларг дан дезаш волуш волу стаг ву, цкъа, шозза а, кхузза а, иттуза а де аьлла долуш долу хӀума цо ца дича, я ма де аьлла долуш долу хӀума цо дича, тӀаккха хьуна хьан хӀотталуш йолу ойла хӀун ю? ХӀокхунна аз дийцург дош ца хета-кх, хӀара ца веша-кх аьлла, и ойла хӀоттало-кх ахь. Цу тӀера хьан къа бохуш долу хӀума Дала де аьлларг ца дар, Дала ма де аьлларг дар ду иза. Цундела иза ша цунна кӀорге маьӀна хьадаьккхича, ша кураллин некъ тӀехь лоруш ду муьлхха долуш долу къа. Ша куралла, и ша къа ду, амма муьлхха къа иза цхьа шеца куралла бохуш йолу хӀума шеца долуш ду и къа. Цундела Дела хьахаваршна юккъера, оцу Дела хьахаваршна юккъера эггара чӀогӀа хьоьца долуш долу асисой дӀадоккхуш дерг, куралла дӀайоккхуш дерг, иза «Аллаху акбар» бохуш долу дош ду. Делаца а, пайхамарца а, Ӏалайхиссалату вассалам, къамеле волуш деш долуш долу деза Ӏибадат, ламаз, хьо чоьхьа валале, хьайца йолуш йолу Ӏасалла охьайиллалуш, хьайца йолуш йолу куралла охьайиллалуш, Ӏибадат Дала къобалдарна герга йоьдуш, цундела Аллаху акбар бохуш долу дош цундела олуш ду цигахь, Везан Дела, со хӀумма а вац хьуна, хьо ву-кх воккха Везан Дела боху маьӀна ду цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ларах хьадеана долуш долу, цо вайна муха ду хьагойтина долуш долу ламаз, цу тӀехь вай деш долуш долу рукуъ. Оцу рукуъ маьӀна хӀун дара теша аьлча? Рукуъ вай дечу хенахьа, цунна а шен маьӀна ду. Ламаз тӀехь вай мел вай беш болуш болу болх, тӀаккха маттехьара доьшуш диллина долуш долуш балхе хийла иза, дегӀан меженаш хьаярехьара хийла иза, бен а дац иза, рукуъ, сужуд хийла иза, багахь доьшуш долу ламаз, бисмилла, аттахьият, азкараш хийла уьш, бен а дац, муьлхха а шеца маьӀна долуш, шеца онда чулацам болуш ду иза. Масала, рукуъ хьалоцу вай. Рукуъ вай хьалоцахьа, цунна маьӀна хӀун дара техьа аьлча? Цунна маьӀна Далла хастам бар, Далла хом бар ду аьлла. Дала хьан мел дина долуш долуш, хьуна дина долуш долуш дикан, ниӀматана хастам бар ду иза, хом бар ду иза. ХӀун ду техьа цунна маьӀна иштта? ХӀун маьӀна ду техьа иштта нисдар аьлча, тахана вайна хууш, вайна ца хууш, вай коьрта хьекъало хьалоцуш, вай коьрта хьекъало хьа ца лоцуш, вайга сай еш, вай сай еш, вайга сай ца еш, дуьненна а, къематденна а вай дегӀан чуьра дуьйна схьа дӀабоьдуш болчу балха тӀера дӀа а доладелла, вайна тӀехеста долуш долу ниӀматаш, вайна тӀехеста долуш долу беркаташ, оцу ниӀматашний, оцу беркаташний вай хастам бан дага а ца догӀуша, инзаре ниӀматаш ду вайна тӀехеста. Царах, масала, цхьаболчу Ӏелам наха олу, адаман шена хастам бан дага а ца догӀуш цхьадолу ниӀматаш ду-кх, хӀаваъ санна, масала. ХӀаваъ хьоьга са дӀахьийтарна Далла хастам бан адаман дага ца догӀу, амма цкъа шозза хьоьга са ца даккхича, хьо сацавахь, тӀаккха хьуна хаьа-кх цунна мел чӀогӀа мах бу оцу хӀаваъ. Стаг веллачул тӀаьхьа латте дӀа а эцайтар, оцунна Далла хастам бан дага ца догӀу нахана. Нагахь санна Дала латте и стаг дӀа а эцойтуш ца хиллехьара, велла волуш волу стаг, хӀокху лаьтта букъа тӀе йолу адам дӀалела йиш йолуш ца хир дацара боху. Масала, ялтах нец латайтар. Ялтах Дала нец латойтуш ца хиллехьара, хьоладайша дерриг ялта чу а дерзийна, миска нах мацалла бойур бара аьлла. Иштта вайна хууш, вайна ца хууш, даккхий, даккхий, даккхий ниӀматаш Дала вайна тӀехецна, нагахь санна вай Далла хастам ца бичи, и ниӀмат сен хьакъ хуьлу тӀаккха? Вайгара дӀадаккхарна хьакъ хуьлу иза. Амма Дела вац вайгара и ниӀмат дӀа а даьккхина, вай дакъаза даха лууш. Цундела ламаз тӀехь вай деш долуш долу рукуъ, иза Далла хастам бар маьӀна ду аьлла цунна. Вай деш долу рукуъ динчул тӀаьхьа вай юхадогӀучу хенахь, иӀтидале вай юхадогӀучу хенахь хӀун олу вай? «СамиӀаллахӀу лиман хьамидахӀ». Боккъал хезаш ву-кх АллахӀ Дела шена хастам беш верриг аьлла. Хастам ахь бина ма бац, дӀакхаьччул тӀаьхьа бен ца олу ахь: «Раббана лакал хьамд». Ахь дина долуш долу рукуъ, иза хастам бар ду иза. Иза Дала дина долуш долчу ниӀматан хом бар ду иза. Хьоьгара ниӀмат дӀа ца даккхийта, хьоьгахь ниӀмат диссайта, хьо ниӀматехь са а ваккха, хьо хастам беш валахь, хьо кхин а чӀогӀа са а ваккха а, оцу тайпана вайх Дала бина къинхетам бу иза. Цундела, тӀаккха вай юхадаьхкинчул тӀаьхьа вай олу-кх: «Раббана лакал хьамд», хастам бу-кх хьуна, везан Дела, хастам бу-кх хьуна олий. Вай деш долуш долу сужуд, цуьнан маьӀна хӀун дара теша аьлча? Сужуд дар маьӀна, иза Далла хьаставалар ду иза. Вай дегӀа тӀехь эггара сийлахь йолуш йолу меже иза юьхь ю. Массо а саго, массо а саго, хьайбано а, бусулбано а, керстано а, массара а хьоьжуш дерриг латта ду аьлла. Массара а хьоьжуш дерг латта ду аьлла. Эггара сийлахь йолуш йолу меже юьхь, массара а хьоьжуш долуш лаьтта и вахьа а йиллойтуш хьоьга, хьажа вахьа а тухуьйтуш хьоьга сужуд дайтар маьӀна, цуьнан маьӀна хӀун дара техьа аьлча, вай тохара ма-аллара, вай къиной дай ду, вай къинош эга вайгара. И къинош вайгара эгчи, оцу къиношна вайна гечдарна дуьхьа, и къинош бахьана долуш вай дакъаза ца довлийта, и къинош бахьана долуш вайна Ӏазап ца дан, вайна гечдарна некъ беш, оцу меттехь вайга сужудаш дойту вайга Дала, вайна гечдарна дуьхьа, вай къиношна гечдарна дуьхьа, вайца долуш долу, вай элира къа, иза асисой ду аьлла. Вайца долуш долу асисой дӀа а далуьйтуш, вай Далла, тӀаккха вай Ӏибадат царна вай Далла герга а доьлхуш, вай я Дела реза а веш, оцу тайпана, тӀаккха шен маьӀна долуш ду-кх сужуд. Ламаз тӀехь суннат ду-кх ши куьг хьалаайдар, масала. Иза ламаз бисмилла дешначул тӀаьхьа вай рукуӀе дахале ши куьг иштта хьалаайдо вай, и ши куьг иштта охьабарамехь хьалаайдан дезаш ду и ши куьг. Цуьнан маьӀна хӀун дара техьа аьлча, ламаз дӀадоьхкучу хенахь «Аллаху акбар» олуш ши куьг хьалаайбарах терра айдар суннат ду аьлла, хьалаайдеш долу ши куьг. Цуьнан барам муха хила беза аьлча, хӀора куьйга баккъаш хӀокху белшкахь дерзийна а долуш, хӀара лакхара куьйга пӀелг йисташ хӀокху лакхара лерга йисташка уллехьа а долуш, хӀара нана пӀелг хӀокху лерга, хӀокху тӀиллашна уллехьа а нислуш, иштта хьалаайдар суннат, иштта кхачам болуш суннат ду иза. ТӀаккха цуьнан маьӀна: «Везан Дела, со хьуна муьтӀахь ву хьуна», боху маьӀна ду цуьнан. «Везан Дела, со хьуна муьтӀахь ву хьуна», боху маьӀна ду цуьнан. Вай ламаз тӀехь, ламаз бисмилла вай доьшучу хенахь, и ламаз бисмилла шина декъе декъалуш ду иза. Цхьа дакъа Далла хастам беш, Делан хаза хила долуш долу сипаташ хьадаркош. Цхьа дакъа иза ду цуьнан, шолгӀа долуш долу дакъа доӀа дар маьӀнангахь ду цуьнан. ХӀора вай ламаз дечу хенахь, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьихь хьадис ду цу хьокъехь деана, вай ламаз дечу хенахь вай дӀадоьшуш долу ламаз бисмилла юкъахь, хӀора вай дӀадеш долуш долчу аятан дуьхьал, вай олуш долуш долчу оцу дешнашна дуьхьал Дала олу аьлла-кх вайга. Масала, «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин» ахь аьлча, хастам бу-кх Ӏаламаш кхолла а кхоьллина, кхаба а кхобуш, шен керахь долуш кхиош, шен ницкъаца латтош волуш волчу АллахӀ Далла аьлла ахь аьлча, хастам би-кх ахь шена олу Дала. ТӀаккха «Ар-Рахьманир-Рахьим» ахь аьлча, къинхетаме АллахӀ Дела ву иза, дуьнен чохь бусулбанах, керстанах цхьатерра къинхетам беш, кхана бусулбанах, керстанах цхьатерра къинхетам беш боху маьӀна хӀун ду? Бусулба нахий, керста нахий цхьатерра даржехь бу боху маьӀна дац цуьнан. Амма хӀокху дуьнен чохь керста нах юуш, молуш, буьйшуш, гӀовттуш, муьлххачу агӀора цара хӀокху дуьнен чохь хьоьгуш долуш долу ниӀмат, иза вай Делан къинхетамах ду боху маьӀна ду цуьнан. Бусулби, керсти цхьатерра ву боху маьӀна дац цуьнан. Дуьнен чохь ша дӀабаржийна болуш болу къинхетам хьайбанашна тӀе кхаччалц, массо а са чохь долуш, са чохь мел доцуш, массо а хӀуманна юкъе дӀабаржийна болу къинхетам, иза АллахӀан къинхетам бу боху маьӀна ду цуьнан. Ар-Рахьим, кхана къематдийнахь берриг а къинхетам бусулба нахах бийр болуш волчу Далла хастам бу, ва ву ша къинхетаме олу Дала. Малики явмиддин аьлча, къематдийнан паччахь хила волуш волу, къематдийнан дола деш волуш волу, къематде шен керахь долуш волу АллахӀ Далла хастам бу-кх аьлча, дан а ду къематде шен керахь, ва ву ша паччахь, ва ву ша дола деш верг олу Дала. Цул тӀаьхьа дуьйна схьа вай: «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин», Везан Дела, хьуна Ӏибадат до-кх оха, хьоьгара гӀо лоху-кх оха. Вай аларна тӀера дӀадуьйла, эццера дуьйна схьа доӀа дар маьӀнина долу аяташ ду уьш. Цигахь вай деш долуш долчу доӀина цу меттехь Дала шегара гӀо а хир ду хьуна, тӀаккха шегара хьо нисвар а хир ду хьуна, шен гергарчу нехан некъа тӀе нисвийр ву ша хьо, тилла хила болуш болу, тӀаккха ша оьгӀазлуьйна хила болуш болчу нехан некъа тӀе нисвийр вац ша хьо, хьан доӀина жоп делла-кх ша олу Дала. ТӀаккха оцу тайпана хӀора бисмиллин тӀехьа вайха Дала къинхетам беш бу, вай тӀаккха рукуӀехь, сужудехьа вай деш долуш долу тасбихьаш, вай деш долу «Субхьана раббиял Ӏазим» алар, «Субхьана раббиял аӀла» алара, Далла гергахь йоккха ял йолуш ду иза, цундела аьлла-кх, ламаз тӀехьа Къуръан дешар ду, ламаз тӀехьа «Аллаху акбар» алар ду, ламаз тӀехьа Далла тасбихь дар ду, ламаз тӀехьа Далла хастам бар ду, ламаз тӀехьа Дела хьахор ду, доӀа дар ду, шадерг ду аьлла. Цундела оццул доккха Ӏибадат ду иза. Вай аттахьият доьшучу хенахь вай олу-кх: «Ассаламу Ӏалайка айюхӀан-набийю ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ». И вай хӀунда дуьйцу аьлча, вай элира-кх Делаца а, пайхамарца а, Ӏалайхиссалату вассалам, къамеле валар ду иза аьлла. Делаца, тӀаккха Далла хастамаш беш, хьоьгара гӀо лоху оха бохуш, везан Дела, тхо нийсачу некъа тӀехь нисдехьа, хьайн гергарчу нехан некъа тӀе нисдехьа тхо бохуш, вай деш долу доӀин маьӀнинга долуш долу, доьшуш долу аяташкахьа, цунах ма вай кхийтира. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунца къамеле валар муха лаьтта техьа аьлча, вай аттахьият тӀехь олу: «Ассаламу Ӏалайка айюхӀан-набийю ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ». Делера салам-маршалла хуьлда хьуна, хӀай Делан элча, Делера къинхетам хуьлда хьуна, Делера беркат хуьлда хьуна, олу вай. Цу меттехьа Ӏелам наха олу, царах цхьаъ Ибн ӀатаӀилла Сакандари ву, Дела реза хуьлда цунна: «Ассаламу Ӏалайка айюхӀан-набийю». Хьалха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха волуш санна, салам долуьйту вайга. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахьех ду иза иштта, иштта ло аьлла, иштта дӀадешар аттахьият. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дуьнен чохь волчу хенахь иштта дешалуш, ша дуьнен чу дӀакхелхинчул тӀаьхьа, хӀай пайхамар хилларг аьлла дешаш, иштта билгал ца дина цо, ша ма-дарра Ӏадитина, ша дуьнен чохь волуш санна. ХӀунда пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна шена хуун дела, шега луш долуш долу салам шена хьан хезаш дуйла а, и салам ша юха дерзош дуйла а. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадис ду-кх, шега салам делла волуш волу стага, цунна салам юха дерзийр ду ша аьлла. Шен са юха дегӀа чу хьа а далийна, оцу шега салам делла волчунна салам юха дерзийр ду ша аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу тайпана къамел дина хилчи, оха дуьнен чохь ламазаш деш болу нах дӀахедаш бац, цуьнан ровзат тӀехь лаьтташ болу нах дӀахедаш бац, тӀаккха цхьа хьекъал доцуш болу, тӀаккха зулам дай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна сипаташ ца девзаш, цунна Дала дина долуш долу дика ца дина бохуша, ваххабисташ бу бохуш, цхьа Делан мостагӀий бу, оцу наха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дуьнен чуьра дӀакхалхар, царна дерриг а цуьнгара хьадолуш долу беркат, цунна вай гор, цунна вай хазар, иза вай лелош долчу хӀуманна теш хилар дӀахеданчу санна къамел до цара. Иштта дац иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьадина долу къамел, ша шега хьаделла долуш долу салам юха дерзадо ша аьлла цо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммато шега хьалуш долуш долу салам, шен ровзатехь луш хийла, ламаз тӀехь луш хийла, «Ассаламу Ӏалайка, айюхӀан-набийю, ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», аьлла, цо хьалуш долу салам шена хьан хезаш а ца хиллехь, шена хьан хезар дуйла шена хууш а ца хиллехь, цо и ша ма-дарра Ӏада дуьтур дацара цо иза. Ша и юха дерзош а ца хиллехь. Цундела и салам хедаш ца хилча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамел хилча, шен са, шен дегӀа чу, тӀаккха юха а далийна, салам юха дерзор ду ша аьлла хилча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьненан цӀа чуьра эхартан цӀа чу хийцаваларах дийна волчуьра дӀахедаш вац иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга Дала Къуръан чохь боху: «БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Я айюхӀан-набийю, инна арсалнака шахӀидан ва мубашширан ва назира». ХӀай пайхамар, оха вахийтина-кх оха хьо тешалла деш, кхерам луш, кхаъ боккхуш вахийтина оха хьо. Тешалла деш вахийтина бохуш долу дош хьалоцу вай. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматана тӀехь тешалла дан дезаш ву иза. Шен уммато лелош дерг гуш хила дезаш ду цунна. Теш хьанах олу вай, теш? Мила ву теш? Шен шин бӀаьргара гинарг, шена хьан хезнарг, ахь лелош долу хӀума шена хууш верг, иза теш ву. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо теш волуш вахийтина оха, хьо тешалла деш вахийтина оха бохуш хилчи, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматана тӀехь, тӀаккха шен уммато лелош долуш долчу хӀуманна гӀопал хилла вац. ТӀаккха гӀопал хилла бохучун маьӀна отвлекаться деш вац иза. ДӀакъаьстина вац иза, дӀакъевлина вац иза, и ца хууш, тӀаккха хаарах Дала дӀакъевлина вац иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хаар делла Дала, цунна гор делла Дала, цунна хазар делла Дала. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо боху: «Хьаяти хайрун лакум, ва вафати хайрун лакум». Ша дуьнен чохь хилар дика ду шуна, ша дуьнен чуьра дӀакхалхар дика ду шуна, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуьнен чохь волчу хенахь ас шега хабар дуьйцуш, ша шуьга къамел деш, оцу тайпана дика ду иза. Эхартахь, ша дуьнен чу дӀакхелхинчул тӀаьхьа, аш еш йолуш йолу Ӏамал гучуйоккхур ю шена. Дика Ӏамал шена гохь, цунна Далла хастам бийр бу ша. Вон Ӏамал шена гохь, шуна гечдар доьхур ду ша, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьажахь цу меттехьа муха бу Делан къинхетам. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцо вай дика Ӏамалехьа, хьенех кӀанто, минех кӀанто дика Ӏамал йина хьуна аьлча, цунна Далла хастам бо цо. Хьенех кӀанто, минех кӀанто вон Ӏамал йина хьуна аьлча, везан Дела, гечдехьа цунна бохуш, гечдар доьху цо. Массо а агӀор Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматана тӀехь Ӏуналла дараха Дала дӀахадийна вац, Ӏуналла дойтуш ву, доӀа дойтуш ву, цунна беркат вайна хьакхачош ду, иштта ца хиллехьара, Дала эр а дацара: «БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим, ва ма арсалнака илла рахьматан лил Ӏаламин». Ӏаламашна къинхетам беш оха вахийтина ма вац хьо, хӀай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вай деш долуш долу ламаз доккха Ӏибадат ду иза, деза Ӏибадат ду иза. Эцарна тӀера дӀа а волавелла, леррина ахь лело а дезаш, цӀена ахь дан а дезаш, хьасталуш ахь дан а дезаш, тӀаккха лелош дерг хӀун ду а хууш, хан ларъян а езаш, жамаӀатаца дар сутара а волуш, жамаӀатаца ахь мел до, ахь хьуна ял дукха а хуьлуш, ахь ойла ехьа, кхана къематдийнахь хьо мизан терза хьалха дӀахӀоттийначу дийнахь, хьайн вон, дика цхьатерра дӀанислахь. Цхьа дика бен хьуна оьшуш а доцуш, оцу хьан диканна терзан тӀедилла, хьо ялсамани чу ваха. ТӀаккха дагадогӀур ду хьуна, жамаӀатаца ас ламаз а ца деш, ас дӀаихийтина долуш долу диканаш. Цкъа ас дича 27-зза Дала сов доккхуша, цу меттехь дагадогӀур ду хьуна, везан Дела, ма боккха боху, дина хилла далара-кх ас жамаӀатаца ламазаш. ТӀаккха дин бина балара-кх ас дика болх аьлла. Цундела вай сутара хила деза, тӀаккха вай деш долуш долу ламаз тӀехь а, къаьсттина жамаӀатаца дарна тӀехь а, вай и мел до, тӀаккха Дела вайх къинхетам бийр болуш ву. ТӀаккха Дала Къуръан чохь хастабо-кх тӀаккха ламаз тӀехь шена хьесталуш болуш болу нах, боккъала а ма декъала хилла кхуьш аьлла. Цундела вай ламаз дар, тӀаккха дагара хила деза вай, Далла хьасталуш хила деза вай. ТӀаккха оцу тайпана ахь ламаз дахь, Дала Къуръан чохь ма-баххара, хьо вочу хӀуманний я Далла ца дезачу хӀуманний Дала ша гена воккхур ву боху хьо, дикачу хӀуманна гергавийр ву боху хьо. ТӀаккха иза ю-кх вайн дуьненан а, къематдийнан а йолуш йолу декхарийло. Дала къинхетам бойла вайх. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.